Hermana, ¿puedes lavar mi plato? ¿Qué te pasa? Lávalo tú. ¡Qué egoísta eres! Y tú no sirves para nada. 5 minutos después. Sí, entonces le dije que fuéramos novios. No te puedo creer. Eso te quería contar, hermana. Tráeme más platos para seguir chismeando. ¿Por qué desordenas mi habitación todo el tiempo? Porque quiero. Lárgate, no te quiero ver. 5 minutos después. Hermano, ¿me regalas esta camiseta? Te la regalo, hermanito. Sabes que lo mío es tuyo. Eres el mejor. Ya déjame dormir, estoy cansada. ¿Cansada de qué? ¿De ser tan fea? Mamá, ayúdame. 5 minutos después. Bueno, hermanita, duerme un poco. Debes estar cansada de tanto estudiar. Gracias, hermanito. Estaré afuera por si me necesitas.